hottest grapes out of my pedestal. Just a few months ago, it was in the low 500s. That all changed when I found this little known loophole in the credit system that increased my credit score by a few hundred points. Paying your bills on time raises your credit score, right? Wrong. This is the first of three major Ma.